Saan binaril si Jose Rizal? Saan parting katawan binaril si Jose Rizal? Teacher. Wow. Yung teacher na bago. Sino yung teacher Sa na bala. O Teacher saan? Tipon. Ah? Teacher Tipon. Ano yan? Meron pa ako dalaw pa. Meron pa ako dalawang teacher. Ako din. Ano sabi? Teacher Karen. Tsaka teacher Tipon. Sabi teacher. Ako. Sino mas matalino nun sa inyong dalawa? Sino mo talino sa inyong dalawa? Hiron. Kasi paano mo nasabi? Paano mo nasabi na matalino ka? Nalaman mo. Oh, spell the word cat. Oh, spell. Spell. C-A-T. Dog. Spell the word. D-O-G. Spell the word babae. B-A-B-A-A. Babaa yun ah, babaa. Babae. B-A. Ah, spell the word. Ako. Mga. Mga. N. Hindi alam yun. MGA. N-G-A. N-G-A. Mana. Spell water. Ah, spell water. Mana. Water, Ron. W-R. Nye. Nye. Water. Water. Spell water. Wasa. W water. W water. Tita. Spell the word. Elephant. Salamin. Hindi, wag elephant. Pinto. Electric fan. F-A. Ang galing ah. Ang galing ah. Wala nang iya. Electric fan. Ano, Roman? Ano? Ano? H-A-N-A. H-A-A. B-I-S-H-I. Hanabishi. Abolishi. Oh, Hanabishi daw. Abolishi. Spell tenga. Tenga. Ears. Oh, spell the word ears. Ay, English na lang Ears. ta. English. Ears. I-Englishin na lang nila ta. Oh, spell your your name. Oh. That is Roman. Spell mo, spell. R. R-O-M. M-N. Oh, mali. Wala. Nawala na. Oh, ikaw, Tina. Oh, ito daw. Ako na lang ako. Ah, sige. Ululung. Mali. Mali. I don't care. Na. Ay. Bala. Bala. La. Da. A. B. U. La. Talaga kayong ano. H. A. Dalipe. La. Y. A. Oy, panis. Tapos na si Roman.